Anois go dhéanfaimis. Sin éimar sin, vótáil na Gréagaigh ar son páirtí a ghlacann leis an déine agus le treoir eacnamaíochta ón mBruiséil. B'éon déine I bhfeidhm go mór san Gréagaigh inis, na billiúin euro níos lú sa chóras. B'éon Gaelscéal na Gréagaigh hain níos lú. Sé sin b'éon muinte na Gréagaigh níos boite ná mar atá inniu. Tá gach seans go mbeidh fíorhuachtaine sa tír sin agus go mbeidh Gréig ar a tír is boite san Eorp. Tá daoine ann nach bhfuil dóthain bíach go panna hain. Cénach féidir go mbeidh Gréig na tír gan tríú domhan, béis na tír gan darú domhan amach anseo. Bhfuil muid éire sin ná ríide. Bhfuil muid mar an euro le chéile nó nachhfuil. Ring in Eorp botún nuair a ligh sin na Gréig isteach san euro. Ring in Gréig botún nuair a dtír siad go isteach san euro. Beluchtach an chóras euro ón géad lá, agus tá na Gréagaigh a gíchas na botún a rinne sa mBruiséil agus Merlín.